and Major Aydin, who were the MDF officers operating the aircraft. However, upon arrival in Mzuzu, the pilot was unable to land the plane due to poor visibility occasioned by bad weather. And aviation authorities advised the aircraft to return to Lilongwe. But the authorities soon lost contact with the aircraft. The MDF commander contacted me immediately, and I ordered him to effect a search and rescue operation and to give me a report within 4 hours. That report was given to me at 3 p.m., and by that time, it had been established using signals from telecommunication towers in the area that the plane was located somewhere within a 10-kilometer radius of Raiplai, which has since become the area of focus for the MDF search and rescue operation. I know that some media outlets have reported that the search and rescue operations has been suspended, but this is false. MDF soldiers are still on the ground carrying out the search, and I have given strict orders that the operation should continue until the plane is found. I have also directed the MDF officials who are overseeing the operation to give you, everyone, regular updates on how the operation is going so that you can all be informed about the progress of establishing what happened to our loved ones, our colleagues, and our fellow compatriots who were on board that flight. I know that this is a heartbreaking situation. I know that we are all frightened and concerned. I too am concerned. But I want to assure you that I am sparing no available resource to find that plane. And I am holding on to every fiber of hope that we will find survivors. We have already contacted our neighboring countries, as well as development partners, including the U.S. government, the British government, the Norwegian government, and the Israeli government, who have all offered support in different forms, including the use of specialized technologies that will enhance our capacity to find the plane sooner. And I am most grateful for this support. Until I address you again, I ask you to use the MDF updates as an official source of information so that you are not misled by hearsay. And more than anything, I ask you to pray for those who are on board and for their families. But come what may, I assure you that God is with us and will see us through this dark tunnel, especially if we stick together and help each other. Thank you all for listening, and God bless you. Malawi azanga. Pompano panangomaliza msonkhano wa dzidzidzi umene nayitanitsa wanduna zonse kuti ndiwafotokozere iwowa ngakhalenso akuluakulu aboma zimene zachitika m'dziko mwathu kulingana ndi ndege imene yasowa koma itatenga a vice president wolemekezeka bambo Saulos Klaus Chilima kuchokera ku Lilongwe kupita ku Mzuzu mawa lero. Ngakhale kuti ndayima maso panu mtima wanga uli wosweka kusowa mawu ndikhoza kulankhula ndikudziwanso kuti inu nonse muli odzazidwa
ndi nkhawa chifukwa ndilibe mawu amene ndikhoza kuchotsa nkhawa imeneyo. Ndikupemphani modzichepetsa kuti munikhululukire, mundilole ndikuwuzeni zimene ndikudziwa pali pano. Mmawa wa lero nthawi ya 5 minutes 7 kaloko itangokwana, Malawi Defense Force anatumiza ndege yawo nambala MAF-TO3 kuchokera ku Mzuzu ndipo inatera pa bwalo la ndege la Kamuzu nthawi ya 7:48 mmawa omwe uno. Anabwera kuti adzatenge a Vice President kupita nawo ku Mzuzu kuti akakhalepo pa maliro amene anali Attorney General komanso nduna ya chilungamo malemu olemekezeka Araf Kasambala. Ndiye mene imakwana 17 minutes 9 kaloko itakwana, ndegeyo inanyamuka Kamuzu International Airport, inanyamula Vice President komanso anthu ena 9 amene anali pa ndegeyo. Mwa iwo ndi a Lucas Kapeni, a Chisomo Chimaneni, Mai Gloria Mtukule, Mai Shanil Dzimbiri, Bambo Dan Kanyemba, Bambo Abdul Lapken, komanso Colonel Sambalopa, Major Selemani, and Major Aidin, amene ndi akuluakulu wa MDF amene amayendetsa ndege. Koma amene amafika ku Mzuzu woyendetsa ndegeyo sadathe kuti atere chifukwa chakuti simaoneka bwino kamba kanyengo mene inalili ku Mzuzuko. Ndipo anawawuza amene amayang'anira zotera ndi kuuluka kwa ndege kuti abwerere ku Lilongwe. Komabe anthu aja analeka kulumikizananso nthawi itangopita. Ndiye akomanda wa MDF anadzandiuza zimene zachitika, ndipo nawuza kuti yambamponi kufunafuna ndi kuti tikhoza kupulumutsa anthu monga mmachitira ino. Ndiye munipatse ripoti la nkhani imeneyi pakutha maola 9. Ripoti limenelo anabwera kudzandipatsa nthawi ya 3 kaloko, ndipo mmene imakwana nthawi imeneyi nkuti zitadziwika kuti kolingana ni zina ndi zina zimene amaona zizindikiro zokhudzana ndi mathawa, anaona kuti ndegeyo ikuoneka ngati ili mkatikati mwa mtunda wokwana 10 kilometers yozungulira Laiprai. Ndipo pano patere nkhani yofunafuna ndege imeneyo ikuchitika pa mtunda umeneyo. Nodziwa kuti ena walembapo kuti zofunafuna ndi kuti tipeze ndi kupulumutsa anthu za ndegeyi zalekeka, koma chimene chisichoona. Choona chake nchakuti asilikali wa MDF ali komweko ndipo akufunafunabe. Ine ndawuzitsa kotheratu kuti ntchito imeneyi ayipitirize mpaka natayipeza ndegeyo. Ndawawuzanso asilikali wathu amene ali kuyang'anira pologalamu yofunafunayi kuti apereke kwa Amalawi wonse pa nthawi yake mmene zinthu zili kukhalira, kuti Amalawi azidziwa kuti zimene zachitika nzamtundu wanji. Chifukwa okondedwa wathu
komanso azathu tigwira nawo ntchito ndi azathu amdziko muno amene ali pa ndege imeneyi, anthu afunika adziwe chawachitikira nchiyani. Nudziwa kuti izi nzoswetsa mtima ndiponso nkhawa ilipo, tonse tachita mantha, tonse takhudzidwa, inenso zandikhudza kwambiri. Koma ndifuna ndikutsimikizireni kuti tiyesetsa ndi chilichonse tili nacho ndege imeneyi tiyipeze. Ndipo ine ndagwiritsitsa chiyembekezo chakuti tipeza amene apulumuka. Ifeyo tawauza mayiko azathu amene atizungulira, komanso tawadziwitsa azathu amene timalumikizana nawo pa ntchito yachitukuko kwathu kuno, mwa iwo ngati boma la America, boma la azungu ku England, komanso ku Norway, ngakhalenso ku Israel. Wonsewo anena kuti apereka thandizo lililonse limene lingafunikire kuonjezerapo makina amasiku ano amene akhoza kutithandiza kuti tipeze ndege imeneyi mwamsanga. Ndifuna ndithokoze chifukwa cha sapoti yawo anthu onsewo. Mpaka ntakulankhulaninso, ndifuna MPDF, asilikali wathu, azipereka mauthenga kawirikawiri kuti aliyense asangomva za m'maluwa koma adziwe zimene akuchita pa nthawi yake. Ndikupemphani tiye tipemphere, ndipo tipemphererenso iwo amene anali pa ndege imeneyi ngakhalenso mabanja wawo. Koma chingachitike nchamtundu wanji, ndifuna ndikutsimikizireni kuti Mulungu ali nafe, ndipo Mulungu atidutsitsa mu nthawi ya mdima yotere. Makamaka pamene tikhala limodzi tonse mogwirizana nkuthandizana. Zikomo chifukwa chakutsereza kuthenga umenewo. Ambuye Mulungu akhale nanu. Walankhula chabwino lero mtsogoleri wa dziko lino walankhula nkhani imeneyi. Kwambiri zina zimene walankhula ndi zokuti Malawi auzidziwa kale, zinatuluka kale mu kalata chimene anatulutsa mlembi wa ofisi ya president imene Colin Samba. Koma president waonjezerapo zinthu zingapo ndiona ngati ndi zofunikira kwambiri. Choyambirira ndi wapereka ndandanda wa zimene zinachitika, mmene zonse zinakhalira. Wafotokozapo kuti ndege imeneyi inachoka ku Mzuzu mama wakubwera ku Kia kuti izatenge vice president, ndipo mmenemo anayenda anthu ena adi 9, wachula mayina anthu ena amene anali mmenemo kuphatikizapo asilikali 3. Ndi kufotokozanso kuti anauzidwa mama omwewo ndegeyo atasiya kulumikizana nayo
kuti simaoneka sopareda time inabwerera kunzuzu kuja ndimonga ndimanenera poyamba paja kuti akuti nyengo sinali bwino 2 minutes past 10 kuti bwereso kulilongwe aita panda ukafika kulilongwe akuti anaziwisidwa ndiye anauza kuti yambani kuyang'ana so kuti search and rescue operation inayamba chakumamawa osati madzulo ngati mene malingana ndi mmene mtsogoleri wa kufotokozera chifukwa akuti ananena kuti amupatsenso update pakatha maola anayi ndiye update inayo inabwera chamma 3 o'clock masanawa china chimene onena mtsogoleri wa dziko lino ndi chakuti ntchito imeneyi yosakasaka kumene ndege imeneyi ili ikupitirira IMDF ndamene kutsogolera ntchito imeneyi komanso nena kuti wapempha thandizo kwa maiko ena monga ngati America, maiko ngati Britain, maiko ngati Norway ndi maiko ngati Israel kuti athandizepo. Chinanso chimene ananena ndi chakuti akudziwa kuti nthawi ino mitima ya anthu ili pamwamba ikuoneka yosweka ndipo akuti nayenso ndosweka mtima koma ati wati chikhulupiriro tisataye ngati dziko kuti anthu onse 10 amene anali mu ndege imeneyi olo ena apezeka kuti ali ndi moyo ndi zimene ninganene kuti wafotokoza mtsogoleri wa dziko lino. Mwinanso kungophatikizapo ndimafuna kungotsindika pa mmene watsindikira mtsogoleri wa dziko lino timakambapo nkhani yokhuzana ndi ma resources kuti kuoneka ngati zipangizo mwina mmene tikuchitira tilibe zipangizo zokwanira pogwira pa ntchito imeneyi koma mtsogoleri wa dziko lino watsindika kuti ayesesa kugwiritsa ntchito chida china chilichonse chimene ali nacho chimene tili nacho mdziko muno kuti ndege imene ipezeke mwina tangotsindika pa zimenezo komanso ndi mmene ukuonera ntchito imene yakhala ikuyendera kuchokera kwa reporter wathu amene anali pa ground chifukwa mtolankhani wathu amafotokoza mmene ntchito yosaka kapena yofufuza ndege imene imayendera kuti imayenda inali largely physical kuti mafusa kuti munaiona pati ena kuti atinaona itatsika inakanga tikuyenda musi kena kumapita pamenepo kena kosakapeza koma mtsogoleri wazona kuti akuyisa ntchito china chilichonse kuti ndege imene ipezeke ndipo ntchito imene ikhale kupitirira komanso apempha maiko ena sanafotokoza kuti maiko ena akuthandiza bwanji akuti akuthandiza mu njira zosiyanasiyana ndiye tikuganiza kuti mbali inanso ndiya kusaka kumeneko chifukwa kumeneko ndi kumene kuli kofunikira ntchito yofunikira kwambiri panopo ndikuyesa kuipeza ndege imeneyi kuti ili pati. Pamapeto penipeni president alankhulapo zokhuzana ndi kudziwitsa mtundu wa Malawi pafupi pa zimene zikuchitika mwina ukuona kuti izi ndi zofunikira bwanji pa nthawi ngati imeneyi? Ndi zofunika kwambiri chifukwa chakuti pa Chingereza amati nature abhors vacuum pa Chingereza amatero ngati simulankhula wina wake alankhula koma alankhula zolondola alankhula zoona chifukwa anthu akufuna nkhani chifukwa ife tili pano mpaka nthawi zino kuyesera kupereka choonadi chenicheni cha nkhani kumene osati nkhamba kamwa ife we are very responsible media house kuti tima nena zimene zikuchitika pa ground komanso responsibly ndiye akuti walamula asilikali anthambi ya nkhondo ya MDF kuti azipereka pafupi kuti kodi zinthu zizikuyenda bwanji ntchito yosecha kapena yosaka ikuyenda bwanji zimene ndizofunika kwambiri umaona kumaiko akunja kuja mmene zimakhalira nkhani ngati zoterezi kuti pamakhala pafupi kupereka information chifukwa anthu amafuna kuti aziziwa kuti chikuchitika ndi chani ngati anthu simuwauza kuti chikuchitika ndi chani anthu ena ayamba kupanga speculate kutengeza kuti mabodza asachuluke makamaka masiku ano amene masamba amchezo ali mbwe aliyese atakhala ngati ndi mtolankhani ndi zofunika kwambiri ndikukhulupirira kuti IMDF zimene zazitenga serious kuti azipereka information pafupi kuti dziko lidziwe kuti kodi chikuchitika ndi chani. Kuomba mkota madalitso pa zimene mtsogoleri wa dziko lino walankhula ndi zimene mmayembekezera komanso ndi zimene mtsogoleri ameneka kuyankhula pa zimene zachitika kwambiri ndi zimene timayembekezera nanena poyamba paja kuti mtsogoleri wa dziko amapeza information
kumbali zosiyanasiyana za intelligence ngati silimaziwa kuti anaziwisidwa mama omwe uja ndi simaziwa kuti search and rescue operation inayamba mamawa atangolamula mpaka nampasa update 3 koloko ndi pamene amaperekaso update ina imene akuwaperekayo zakuti amalawi agwirani manja wayankhula ngati mtsogoleri kuti tiye tisaluze mtima kapena kuti kutaya mtima kusachuluke mabodza ndi zina zotero wauza MDF azipereka pafupi kuti kodi chikuchitika ndi chani ifenso tiziperekaso nafe pafupi kuti zimene tizizipeza pa nkhani imeneyi ndiye mwachidule ndakhutira kuti mtsogoleri wa dziko analankhula zinafunika kutero chifukwa ndi mtsogoleri wa dziko ndege inanyamula wachiwiri wake weniweni amene amayendesana naye boma nzofunika kuti aoneke kuti is doing something chidwi chilipo pa zimene zikuchitikazi kuti zimene zachitikazi kuti aonetse leadership pa Chingereza mati utsogoleri ndikuona ngati waonetsa utsogoleri. Well, the President of the Republic of Malawi, Dr. Lazarus Chakwera, has just finished addressing the nation on the missing aircraft that was carrying Vice President Dr. Saulos Chilima and 9 others. Maybe quickly, Madalitso, can you just briefly tell us what the President has said in his address? So the President largely just confirmed what we knew about, that the plane was supposed to take the Vice President to Mzuzu, where he was going to Nkatape to attend the burial ceremony of renowned lawyer, the late Raf Kasambara. We knew that information because they had released a statement from his office, the secretary to the President. But he also gave further information on how he got the news and how he directed in the morning, and how they came back to give him an update at around 3 o'clock, and the fact that he's going to use every resource available to make sure that the search continues until the plane is found. He has also expressed hope that he is still hopeful that we may find survivors in this, and he has also said he has sought help from other countries like the United States of America, like Norway, Britain, as well as Israel. He has mentioned about 4 countries to offer technical support in all this. This is important because we had talked about our capability of search and rescue. We had said this is quite new in Malawi. You might go to training, but if you haven't experienced it in a thick forest like Chikanga or Vipya, you might find it hard to realize your goals fast. So other countries use modern technology, and then if they come in and assist, the search and rescue operation might be faster and more experienced as well. And he has also talked about the need for the MDF to be giving periodic updates on what is happening on the ground. It's very important to avoid fake news. It's very important to avoid nature abhorring vacuum, because if you don't have information, people will give information. Some of it will be fake, some of it will not be true. So that's what he has said. He has talked about the need to join hands and to have that faith. He knows we are going through a tough time as a country, because this is quite big and new, something that doesn't happen every day. But he is still clinging to hope that at the end of the day, it may end well. We had our expectations before the President's address, and you also had your expectations. Are you impressed with what the President has said in his speech? Large and above, I'll say yes, I am, because he is given further details about the search and rescue operation continuing, about his commitment to use every available resources, the coming in of other countries to join is also something that is hopeful, and him coming out to speak also means something big, because he is the leader of this country. The plane was carrying his vice president, the man he works with on a daily basis to run the government. So it was important for him to come out and show leadership
And in the end, I think he did. Thank you so much, Madaliso. Remember, we do have our reporter on the ground, Steve Zimba. Maybe what should we expect from We him should, now? we should now that it's continuing, we should expect more and more updates we'll be hearing from our reporter on the ground. Tiyamike kwambiri kwa inu amene munali pamenepo kutsatira. Tinene kuti ntchitoyi sikuti yathera pamenepa, koma ntchitoyi ndithu ikupitirira, ndipo tinafotokoza poyamba paja kuti tili ndi ripota wathu Steve Zimba kumeneko, ali pa ground kumene anthu akuchita kafukufuku awo, iyenso ali kumeneko, ndipo tikhale tikupatsirani zotsatanetsatane wa mmene ntchito imene ikuyendera, popeza mtsogoleri wa dziko lino wanena kuti palibe kupuma, palibe kuyimitsa, ntchito imeneyi ikhale kupitirira mpakana ndege imeneyi idziwike kuti ili patipati. Musatalikire, takhalani pomwepo.
ndi nkhani yayikulu kwambiri sikukhudza dziko lokha lino la Malawi komanso maiko ena. Nkhani imeneyi ndithu akukambirana mwina pamapeto penipeni. Tikudziwa kuti sitigona tikhala tikufufuza tikuzilondoloza kuti mpaka nazafika pati, koma mwina pongo omba mkota tsikuli kuti waliona bwanji layenda bwanji zokhuza nkhani imeneyi. Ndi tsiku limene leya aliyese samayembekezera kuti lingathe mmene likutheramu. Linayamba ngati tsiku limene limayambira lina lililonse. Kaswiri wa zamalamulo Raf Kasambala anamwalira lachisanu sabata yatha mzinda wa Blantyre mwa Lilongwe. Ndiye lero ndi tsiku limene amathupira limalowa m'manda kumudzi kwawo ku Nkhata Bay. Ndiye a vice president Chilima amene akakhala nawo ku mwambo umenewo. Ndiye anakwera ndege ya MDF kuchokera pakamuzu International Airport. A president anena kuti ngatinso mmene kalata ija imachokera kwa Azamba imanenera kuti ananyamuka pa Kia 9:15 kuti akafike 17 minutes past 9 kuti akafike ku Zuzu 2 minutes past 10. Anafika ku Zuzu akuti nyengo sinali bwino zimene za president iso azinena. Ndiye anawalangiza azandege kulangiza oyendesa ndege kuti abwererenso kupita ku Lilongwe. Ndikubwerera kupita ku Lilongwe kumene kunadabwisa chifukwa ku Lilongwe kundamina amene kufika ndegeyo sinafike. Atayesera kufufuza ndi pamene anapeza kuti sakulumikizana ndi amundegemo mpamene akuti a general kapena kuti akomanda mkulu wa gulu la nkhondo la dziko lino General Paul Valentino Pili anakadziwitsa mtsogoleri wa dziko lino zimene zachitikazo. President wa dziko lino watiuza posachedwa apa kuti analamula nthawi yomweyo kuti ntchito yosaka ndege imeneyi iyambe ndipo amupatse ripoti pakatha maola anayi. Maola anayiwo amafika cham'ma 3 o'clock ndi pamene amakamuuza ndiganiza amakamuuza kuti ndege sinapezeke. From pamene tikuyankhula pano ndege sinapezeke, koma apeza kuti ndiku chaku chimene ananenaso a president limenecho kuti ikuoneka ngati akaona pa GPS pamene zofufuza ndi zalamya ikuoneka kuti ndi chakureply muchikangawa amene munkhalango ya vipya. Ndiye ndikumene tsinde lakufufuzako lagona chifukwa ndikumene kumachuluka kukhangati kuti communication imakhangati kuchokera mbali imeneyo zimene amanena president. Ndiye pofika madzulowa palibe chimene apeza amene amayang'anawo ndipo akuti ntchito imene ikupitirira president anena choncho mpaka na mawa kapena kuti tinene kuti ipitirira mpaka na ndegeyi ipezeke osati mpaka mawa koma mpaka na ndege imeneyi ipezeke kuti ili pati. Ndiye nkhani yake mmene tingapangire summarize tsikuli ndi nkhani yokuti alese wazizimuka mawambiri azizimuka nayo amvanachisoni koma president chakwera kuti anthu asataye chikhulupiriro akhalebe kugwirabe chikhulupiriro kuti chabwino chitha kupezekabe pamapeto kupasezi ndipo kuti china chilichonse achika malo make kuti ntchito imeneyi isalephereke isasire pa njira ipitilirebe. Ndiye tsiku lake ukandifunsa kuti linali lotani ndimene linali tsiku ngati tsiku linali lonse kuti lolemba koma latha mene latheramu kuti ndege imene anakwera wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima ikusowa mpaka pano sikudziwika kuti ili kuti. Pamene tikuyankhula pano ikanasowabe president watsimikiza kuti inakasowabe ndipo anakayiyang'anabe. Ndi zimene ndingakuwuze. Pempho kwa president mwina pa nthawi ino ndilotani akuyeneka atani kuti zinthuzi zioneke ndithu mutu wake. Zambiri afotokoza kuti akugwiritsa ntchito china chilichonse kupereka kumeneko ndi commitment imene kudzipereka kumeneko. Apeza afusa maiko ena amene ali ndi ukadaulo kuposa watu mwina kudzipereka kwinanso mwina pemulangu kuti mwina mawa mwina nthawi mwina atilankhuleso kuti poti ndi munthu wamkulu koma auza MDF kuti izi zimene anenazi zichitike nkhani ndi imeneyo zimene akunena zichitike. Ntchito yosaka ndege imene ipitilirebe komanso china chilichonse kaya tikufuna thandizo lakuti fuwa
kuli mathandizo osiyanasiyana, kuli zipangizo zamakono zimene zimatha kupanga locate kapena zimatha kupeza zinthu ngati zimenezi, mwina kugwiritsa ntchito zimenezo. Ndiye ubwino wake anena kuti paiko ena akubwera akuthandiza pa nkhani imeneyi. So ndi chinthu chonena kuti I know kuti ndi chachikulu chabweretsa interest osangoti kwa Malawi komanso pa dziko lonse lapansi, for even ma international media akupanga nkhani imeneyi ilipo yakuti ndege imene nyamula wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino yasowa ku Malawi. Tinene kuti Zodiac anthu ayikhulupirire kuti zimene tikhale kumabwera ndikumanena pano ndizoona zokhazokha osati nkhamba kamwa chake, osakhala nkhamba kamwa. Ine ndikuyenera ngati munthu amene ndimasogolera nawo ku chipinda chimene cholemba ngani kuti ifeyo tiyesetsa kuti tapatse amene akutionera kaya ndi pa television kaya ndi pa Facebook, amene akutimvera pa wireless, amene akuwerenga pa Facebook pachatili ndi malo pafupi anayi amene timaulutsira zinthu zathu, zikhale zinthu zoona komanso zinthu zokuti ndi pa Chingerezi amati responsible zokuti tikuzipereka mu njira imene aliyense akhutire nayo, osati kukhala sensational, ndi zinthu zimakhala zinthu zoopsa nthawi zina, zinthu ngati zimenezo nkhani yayikulu ikufunika kuipanga hando sobale. Ndikuganiza kuti ife tikuyesetsa kuti titero ndipo sitisiya kutero. Ndikuyamikeni kwambiri chifukwa chotsatira Zodiac TV kaya wireless pa Facebook komanso pa website pathu, ndipo ndikupempheni kuti musasire pompa titsakeni beni chifukwa ife sikuti tatopa iyayi, tikhala ndithu tili tcheru kuonetsetsa kuti ife tikubweretsa nkhani zatsopano zoona kwa inu Amalawi. Ine ndilea Malekano, sindinali ndekha mmene mukuoneramu, ndinali ndi mzangayu Madalitso P.